Pangalan ni mo. Sa taas. Ni diri. 10 minus 5. 3. Iha pa. Tara man ang 5. Iha pa ni. 1, 2, 3, 4, 5. Pila na nabilin nga frog? 5. Tandiring 5. 5? Okay. Ayan na pong butterfly. Butterfly. 9 minus 2. 3. Iha pa sa lagi ni. Ay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7! Tandirang 7. Anak. Anak, te? Di na po. 5 Oh. minus 3. 1, 2, 3. 3. Di na po. 7 minus 4. 1, 2, 3. 3.